Díagha is mis lei. agus is mis seo. Bé míad ag cáin faoi an Nuacht Nuachta. Tá lán scéil déhannacht. Cuaird cór James Brady de bhar ionsaí a rinne sé ag an clé ceannas. FAI Vitrid aige le go léir lucht leniu Shamrock Rovers. Cúig sé go Mountjoy air. Bhí ionsaí múntóir le Converse leather tar éis réalta nua a bheith ag a bhaim sa scúl. Tá an múntóir san ospidéal I óid ICU. Níl Mr. Gall sásta. Tá cosc Converse sa scúl. Díadhuit. San an dom. Bé baile á clé. Samalach. Dé le an brisci. Ach tá scúl dúnta Ganzi. Agus an FIFA nua amach banne. Banne gé sult as an Derek Seachtain. Scalóga. Slán. Díagha is mis lei.